Mwowe wauneki mehlel Samatail Koht. Ihte me wahu oh lingan en kohwohng. Kitail kapakap pwehn kak ritingohng kitail ansou wet. Ansou mwahu wet kitail en kak alehdi kaweid en Ngehn Sarawi. Na kitail kapakap. Kalahngan en komwi mehlel Maing Semei Koht, Maing Sahm, menseng kapw wet mehlel Maing Semei Koht, de nan ansou mwahu wet Maing Sahm, I wia mehlel ahi tungoal kaping. Maing Semei Koht, kalahngan kihong komwi mehlel Maing Sahm, mour me komw ketikihong ie, likihong ie I en kak kolokol leledo rahnwet de ansou mwahu wet Maing Sahm, pwe I en kak iang patohng dahme kin wiewiawi nan sampah rahnwet mehlel Maing Sahm. Maing Semei Koht, kalahngan kihong komwi mehlel Maing Semei Koht, duwen sapwellimomwi limpoak kalahngan ong emenemen kiht rahnwet mehlel Maing Semei Koht, Maing Sahm, I luke komwi sapwellimomwi Ngehn Sarawi en kak kaweid ie mehlel Maing Semei Koht, pwe sapwellimomwi mahsen en kak pweida. I en kak pousa sapwellimomwi mahsen Maing Semei Koht, en kak wia mehn doadoahk, mehn kapai ong emenemen de sampah rahnwet mehlel Maing Semei Koht. Maing Sahm, kalahngan kihong komwi mehkoaros, komw ketin mwoalehdi mehlel mehkoaros, I luke koarusie nan ansou kiset. Kalahngan ki soahng koarusie mehkoaros I pwekadahng komwi Maing Semei Koht, ni mwaren Kaun Sises Krais, ieias Sounkomour. Amen. Kapinga Koht, eh? Kapinga Koht, kalahngan kihong Koht soahng koaros. Aleluia. Ahi oaralap en ansou wet de rahnwet iei limpoak. Limpoak iei aktikitik, karakarahk, oh kanengamah. Amen, eh? Kapinga Koht. Aleluia. Kapinga Koht. I men ehukihong kitail te nan iren pwuhk ieu. Iei Madiu, I kamehlele me scripture wet e inenen well known de e koarusie wehwehki de kin wadwadek. Ahpw dahme I kesempwalki, I men ehukihong kitail te wasa kis nan Madiu 26, nan Madiu irelaud 26, iretikitik 39. E mahsanih, Eri, ih eri ketilahsang mparail oh perkidiong silangih nan pwehl. Loulou mahsanih, I pa, ma e kak, a komw ketikihwei sang ie dahl en lokolok wet. Eri soh, kaidehkin nseneite, pwe kupwuromwi en pweida. Amen. Kapinga Koht, eh? I pahn pil ehu kapwurehiong. Kitail koaros en kak meditate, de kitail koaros en kak padokedi de madamadaua iren pwuhk wet. Iren pwuhk kesempwal ong emenemen kitail rahnwet. Mehlel ngehi, iren pwuhk wet e wia mehkot laud, mehkot kapai ong ahi mour. Eri iet I pahn pwurehng kapwurehiong. Madiu 26:39, e mahsanih, Ih eri ketilahsang mparail oh perkidiong silangih nan pwehl. Loulou mahsanih, I pa, ma e kak, a komw ketikihwei sang ie dahl en lokolok wet. Eri soh, kaidehkin nseneite, pwe kupwuromwi en pweida. Kapinga Koht. Kapinga Koht. Amen, eh? Maing ko, wasahn kaweid wet nin duwen ahi wadawadek, de ni ansou me I wadek oh ni ansou me I kin madamadaua, e wia, iren pwuhk wet e inenen wia mehkot koasoangsong ieu rehi. Pwe dahme I ndahki, Nan wasao e nda: Loulou mahsanih, I pa ma e kak, a komw ketikihwei sang ie dahl en lokolok wet. Ihs ih? Ihs ngehi me en kak langkihda nin lohpwuo? Nin duwen ahi kin kapwurehiong ie. Kaidehkin mehkot me ngehi me wia, pwehki ahi mour. De ahn emenemen kitail rahnwet atail mour. Sampah wet mour. Ahpw ma I sohte pahn sapwungala, maing ko, adan mwomwohdiso pahn kahrehiong kitail mour wet, de lokolok wet a ohla mwahl. Adan mwomwohdiso rahnwet, ih me tohn sampah worship. Adan mwomwohdiso. Pali laud en aramas wie pwongpwongih adan mwomwohdiso. Kitail solahr pwongih Koht de mahsen en Koht. Ahpw kitail uhdehr pwongih mwomwohdiso. Adan mwomwohdiso. Maing ko, e kesempwal. E inenen kesempwal. Dahme I men sair ansou wet, kitail koaros wehwehki me ih lahsin kapakap me Krais wia ni ah mihmi pohn sampah. Iei ih lahsin kapakap me wia met. I kamehlele me kitail koaros wehwehki me lapalahn kapakap ieu me wiawi. Pwudoa keredi duwehte nta. Mwohn ah pahn lokolok, mwohn ah pahn langada pohn lohpwuo. Ih mwomwen kapakap me wia. Mwohn ah pahn langada e pil mahsanih, I pa ma e kak, a komw ketikihwei sang ie dahl en lokolok wet. Kitail koaros wehwehki. Iei lokolok wet me ngehi oh kowe momourki leldo rahnwet de ansou kiset. Maing ko, mahsen en Koht e mehlel. Mahsen en Koht, iei Koht. Mahseno ketiket nin tapio. Oh mahseno iei ih. Sohn ehu ehu. Ahpw ni ansouohte nan Sohn 10:10, e pil mahsanih lipirapo kohdohn kemehla, kawehla. Pirapa, kemehla, kawehla. Soahng siluh. Pirapa, kawehla, kemehla. Maing ko, soahng pwukat koaros kitail men doadoahk. E inenen kin wia mehkot kapai ieu ong ie. Ni ansou me I kin wie wadawadek, I kin medemedewe nan ahi mour mehkot apwal douluhl ieu me, me e powehdi de e mweidala pwehki ahi mour, atail mour. I kamehlele me sohte mehkot me kitail kak lelki nan dahme kitail nannantihong. Emenemen kitail en kak pwurala pohn altar de pwurala pohn pei sarawi. Mie ahn emenemen kitail pei sarawi, wasahn kapakap. Iei ihte kapakap me kak wai kitail lel wasa me kitail kaukaunop de wasa me kitail nannantihong. Iei ih kapakap kelehpw. Sohte mehkot kak wai kitailla. Kitail kakehr kilang me sansal nan Madiu 26:39. Sises poaridiong nan pwehl. Silangio pwilikidiong nan pwehl. Kapakap, mwohn ah pahn lokolok. Ma kitail sohte pahn kapakap, ma kitail sohte kak pwuralahng, de sohte pahn pwuralahng nan atail wasahn kapakap, de nan peren kapakap, ni mehlel sohte mehkot kitail kak diar. Maing ko, soahngte siluh me mie me kitail koaros kin nannantihong. Ia soahng siluh o? Mour soutuk, ahl teriau, mour teriau, wasa teriau. Ia kan? Ahl tikitik, ahl tehlap. Mour soutuk, mehla soutuk. Paradais, ehl. Maing ko, sapwellimen Koht mahsen e sohte kin likamw. Sangehr nin tapi, kitail kin wadawadek Pwuhk Sarawi de kitail kak kadoropwe ih nan Genesis lel Revelation, de nan, ia, Genesis lel Kaudiahl, soahng koaros e pweida. Soahng koarusie e pweida. Sohte mehkot ieu me sohte pahn pweida. Kitail kakehr kilang sampah rahnwet. Rahnwet wasa koaros wie kapakap. Nan iahl, nan ihmw, wasa koaros. Ahpw mehkot me I men kakehlakahki kitail rahnwet pohn sampah, aden mwomwohdiso pahn kahrehiong ahi sohte iang ahneki mour soutuk. Maing ko, kaidehkin ahi ahpw sapwellimen Koht. I wiahte dipwisoun doadoahk, I pousehte, I wiahte dipwisoun doadoahk oh I pousehte mahsen en Koht, de sapwellimen Koht mahsen. Kitail koaros ipwidi, kitail koaros pakadardo, kitail koaros en doadoahk. Nan Seremaia 1:5 e mahsanih, Maing ko, Pwuhk Sarawi sohte kin likamw. Pwuhk Sarawi sohte kak sapwungala. Ma pein ahi, ma pein ahi, I kak mihmi nsenei oh lel nimenseng de awa 24, e sohte wiahda mehkot ong ie. Ahpw awa ehu I en mweidohng sapwellimen Koht ansou, e wia mehkot kapwang. Maing ko, I kamehlele me pak tohto, aramas tohto, kapakap e kin wia mehkot me boring, de mehkot me sohte wia kisehn paliwerei de I en wiahki ahi pwukoa de ansou koaros. Ahpw maing ko, iei ih kapakap me pahn kihong ie alen mour soutuk. Iei ih kapakap kelehpw me I kak powehkihdi soahng koaros. Kitail kilangehr de kitail rongehr nan Madiu 26:39 dahme mahsanihong kitail. I pahn ma e kak, a komw ketikihwei sang ie dahlen lokolok wet. Eri soh, kaidehkin nseneite pwe kupwuromwi en pweida. A dahme nsenatail e wiewiawihki? Kitail ahpw sohte mweidohng nsene de sapwellimen Koht pilahn koasoandi ong ahi mour de atail mour en kak pweida. Kapinga Koht. Nan Madiu 6:33, kitail koaros wehwehki. Kitail koaros wehwehki nan Madiu 6:33. Madiu 6:33, kitail en rapahki mahs wehin Koht. Maing ko, ma mie doadoahk ieu I pahn interview iong, I sohte kak miss. Ahpw ma mie kopwukoa ieu wiawihong ie me pid soahng ka, I kak miss. Ahi kahrepe me tohto. Pwekida? Pwehki ahi kin mweidohng nan Sohn 10:10 en kak kaunihda. Kitail kin mweidohng lipirapo en kemehla oh kauwehla. Kitail koaros wehwehki lipirap. Lipirap mehkot me uhdahn e kin kauwehla mehkoarusie. Sohte mehkot mwahu ieu kin mie. Eri I men kakehlakahkihte manaman kitail. Kitail en nantihong wenewei nan dahme kitail wiewia. Nan Melkahka 150, iretikitik 6 kohla, e mahsanih koaros me momour en kapinga ih. Koaros me momour en kapinga Koht ni soahng koaros. Ni soahng koaros. Ma I kahlek nan mwohn sarawi de I kahlengki koul en sarawi, e wia mehkot me kaperen. Aramas pahn ndinda. Ahpw Pwuhk Sarawi e pein mahsanih nan Melkahka 150, iretikitik 6 kohla, kitail koaros pahn wadek, kitail pahn wehwehkihda me uhdahn soahng koaros e pahn wiawi. Kapakap e kin wia mehkot me kapwang ong nan atail mour. Pak tohto I kamehlele me sohte mehmen kak en tohnmeteikihla ni sohrahn de kuloak 4 de kuloak 5 pwehn kak katohrehla en kak wia ah quiet time. I kamehlele me uhdahn sohte mehmen, pwe kitail pahn men mihmihte pahn atail pilangkes, kitail pahn men mihmihte nan atail comfortable. Kitail sohte pahn men pedoi. Kitail pahn mihmi pohn peht, mihmi nan dewetail, kitail kapakap, wenihmw en nanleng pahn ritida. Ahpw mie mehkot me sohte pahn pweida. I kamehlele me wasahn kaweid wet e pil pwurehng pangin ahi mour. Wasahn kaweid wet e pil ehu pangin ahi mour. Me uhdahn I anahne wia uwen ahi kak en kapakap pwon. I men encourage de I men kakehlakahkihte kitail koarusie pohn sampah rahnwet, elen Koht, lien Koht, kitail en nantihong kapakap. I kalahnganki mehlel lapalahn ahi kaping, kalahngankihong irail kan me kin wiewia doadoahk wet nan group wet. Pwe sohte mehkot me nanleng sohte kilkilele. Amen. Kapinga Koht, eh? Kapingahki Koht sapwellime limpoak, kalahngan. Maing ko, kitail uhdahn anahne kitail en pwurala nan wasahn kapakap. Ia mwomwen atail pahn pwurala nan wasahn kapakap? Mie soahng siluh me uhdahn kitail anahne. Kapinga Koht. Nan ansoun kapakap, de ni ansou me kitail sapwellimen Koht men, uhdahn soahng siluh wet kitail anahne. Kitail anahne kitail en nantihong de padokediong nan atail mour me iei soahng siluh me uhdahn kitail anahne. Pwe kitail en kak Kitail en kak mihmi de kekehlail, siniei wet en dehr kunla. Atail kapakap en kak duwehte siniei me kin wie doadoahkpeseng, ahpw kaidehkin en mihmihte wasa tohkis. Maing ko, I kamehlele, I kalahnganki mehkoaros, pwehki kitail koaros wehwehki me tuwi ehu e pahn lul, ahpw sohte mehkot e kak wiahla. A tiwi riau, siluh, mie mehkot e kak wiahda. Pwuhk Sarawi mahsanih, wasa riemen de silimen kin ehupene ie, Koht kin ketiket wasao. Iei ih wasa me Ngehn Sarawi kin mihmi ie. Eri soahng siluh wet maing ko, iei ih fireplace. Fireplace. Keieu. Keriau iei firewood. Kesiluh iei keep fire burning. Amen. Kapinga Koht. Soahng pwukat e pahn wiahla mehkot me kapwang, pwehki rahn koaros kitail pahn wiewia. Ahpw kapakap maing ko, kitail kak wia ni soangen mwohmw tohto. I kak mihmi nan imwei mwomwohd wie kapakap. I pil kak uhda alialu seli wie kapakap. I pil kak pileida nei koasoang, de wie kokoul, kakahlek wie kapakap. I pil kak alu, ngehi wie kapakap. Aluhkihla mwail ehu. I kin iang pwihn en alu ni ansou me I mihmi Pohnpei. I kin iang pwihn en alu. Eri ehu ansou mwahu mwo, alu, aluhkihla mwail ehu rahn ehu, pil kapakap. Eri ansou koaros e wiahla mehkot kesempwal de kisehn paliwerei me uhdahn I pahn mie ahi ansoun kapakap. I kalahnganki soahng koaros. Sapwellimen Koht mahsen en pweida de en kaipaipe pohn emenemen kitail. Maing ko, wasa wet, duwen ahi wadwadek, inenen I perenkihda. I perenkihda mehlel duwen sapwellimen Koht kalahngan, kupwur limpoak ong ahi mour. Duwen ah kasalehiong ie soahng koaros. Eri, kapinga Koht. Sohte mehkot me sohte kak pahn kupwuren Koht. Amen, eh? Kalahngankihong Koht soahng koaros. Kitail, I kamehlele me kitail koaros, kitail wehwehkier dahme pahn wiawi de dahme kitail pahn wia. Ahpw I kamehlele me uhdahn kapakap me keieun anahne kitail koaros en pwurala loale. Pwe ma sohte kapakap, a sohte mehkot kak mwahu kitail kak diarada. Kitail sohte pahn kak powehdi soahng koaros. Kitail wehwehki nin duwen Sises ah kapakap, ni mwohn ah pahn kapakap de mwohn ah pahn kohda pohn lohpwuo, e peki, I pahn E wia mehkot kapai. E inenen wia mehkot me koasoangsang ieu reh. Ni ansou me e mahsanih, I pahn ma e kak. I pahn ma e kak. A komw ketikihwei sang ie dahl en lokolok wet. Kitail koaros wehwehki me lapalahn lokolok laud me Krais wia pwehki ahi mour oh sapwellimomwi mour. Dahme kitail awiawi? Rahnwet soahng koaros shut down. Kitail koaros wehwehki. Pwehki dah? Kitail en kak pwuralahng, emenemen kitail en kak pwuralahng nan ah pei, de pei sarawi, me kaunopada emenemen kitail, kitail en kak, de kitail en pwurehng koasokoasoako, de koasoakoahda atail pei sarawi. Mie soahng siluh me uhdahn I wehwehki nin duwen ahi pedolong nan Kasamwo Krais nan ahi mour leledo rahnwet. Mie soahng siluh mie me uhdahn sampah kin wiewia. Prayer, de kapakap, iei front line. Keep, iei supplies. Supply line. Front line, kapakap, prayer. Prayer is the front line. Keep is the supply line. Oh go. Pray, keep, go. Soahng kat koaros lokidi. Front line sohte lokidi. E inenen mihmihte rehn emenemen kitail. Kitail pwuralahng nan peren kapakap, nan atail wasahn kapakap. Maing ko, iei met tikitik. Me I weliankihdier kitail koaros ansou mwahu wet. Sapwellimen Koht mahsen en kak, Kauno Koht en kak kapaiada nan ehuehu kupwur. Kalaudehla katehlapa nan ehuehu kupwur. Iei met ahi sawas en pwongpwong wet de sohrahn wet, de ni soutik wet, de ni menseng wet. Kalahngan en kupwur koaros. Mwohn ei pahn ritingedi, a I pahn wia ehu apwoat koul. Amen, eh? Kapinga Koht. Uhdahn ngehi nan ei mour I kin perenki wie kokoul. Eri kapinga Koht. Kitail askihla apwoat koul mwohn ei pahn ritingedi kapakap oh ritingedi ansou mwahu wet. Kalahngan. Koht, kitail kapakap oh kairala. Kaping ahi komwi mehlel Maing Semei Koht, Maing Sahm, kalahngankihong komwi ansou mwahu me komw ketikihong kitail mehlel Maing Semei Koht, kiht kan koaros me mihmi pohn lain ansou kiset mehlel Maing Semei Koht. Maing Sahm, I kalahngankihong komwi mehlel Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi mahsen me I pousehier mehlel Maing Semei Koht. Maing Sahm, I kamehlele me soahng tikitik kin inenen kaperenda kupwuromwi mehlel Maing Sahm. Maing Semei Koht, I peki mehlel Maing Sahm, komwi en ketin kasapahl kalahngankihong nan ehuehu mohngiong soahng kan koaros me sansalehr mehlel Maing Sahm. Maing Semei Koht, kalahngankihong komwi soahng koaros, irail kan koaros, wasa kan koaros mehlel Maing Semei Koht. I kapingahkin komwi soahng koaros mehlel Maing Sahm. Maing Sahm, irail me soumwahu kan me mihmi pohn peht mehlel Maing Semei Koht, irail me mihmi nan imweteng, irail me alialuseli mehlel Maing Sahm. Maing Semei Koht, I pwukadawohng komwi ar mour mehlel Maing Sahm. Maing Sahm, komwi me ese de pilahn koasoandien en emenemen kiht mour Maing Sahm, kaidehkin pilahn en kauwehla Maing Semei Koht ah kapaiada. Maing Semei Koht, kalahngankihong komwi mehlel Maing Semei Koht soahng koaros Maing Sahm. Maing Semei Koht, ahi kasapahl kalahngan. Maing Semei Koht, soahng kan koaros mehlel Maing Semei Koht en kopwurupwurwohng komwihte, ni mwaren Kaun Sises Krais, amen. Kalahngan en kupwur koaros oh kalahngan kaselehlie maing ko. Kapinga Koht. Amen.